What if everything you give to God is something you wouldn't even give to people? Be honest. Are you giving God your best or your leftovers? Diba minsan kastoy tayo, di kadi. Nabannog tayo iti buong aldaw, saka tayo pailaan nagkararag. Busy tayo iti adu abanag, tapos ni Apo Diyos iso iti maududi. Worship becomes routine, saan in a relationship. And the truth is, ti Diyos saan na mapadpadayawan kadagiti tidtid datay. Iti Malakyas 1, kuna ni Apo Diyos, I have loved you. Ngimitin sungbat dagiti Israelita, how have you loved us? Nalipatan dan iti ayat ti Diyos kadakwada. Ken gapu ta nalipatan da iti panagayat ti Diyos, ti ayat da ket nagbalin nga asi-asi. Nagidaton da kadagiti bulag, pilay, ken adda iti sakit na nga offering. Saan nga best no di ket reject a klase iti offering. Imagine this, kasanga iti ayayatam, imbis nga ikam misuna iti baro, inikam iti daan, maperperdi ken dandanin saan mausar abado. Binungon mula ang tapnagbalin akas lamayat. Awaten na kadi? Probably not. Yung kastoy ter aramidan da iti Diyos, mayat itirwar, yung awan iti balor na iti unag. Kino panunutin tayo, kastoy tayo mat no daduma. Iti tarabaho, we give our best. Iti sabali a tao, we give our attention. Ngam ken ni Apo Dios, ited tayo ititidtidda. No apan kay ti boss mo, agayos ka na lain. No importante iti papanam, ayusa man na laing ti bagim. So why not for God? Ti Dios deserves your best. Saan nga dagiti titiddam? Saan na nga birbirukin iti perfection, no di ket devotion? So today, damagam iti bagim, is God getting the best of me or what's left of me? Madaydayaw ti Apo, ti Diyos, iti magbendisyon kada kayo, kas andangan ng gagyo dagitoy nga sasaw, iti Apo.